Hola pequeñín, te doy la bienvenida a Cuentos de la Almohada. Esta noche te voy a contar la historia del dinosaurio que hacía temblar la cama al roncar. ¿Te imaginas que podía hacer temblar todo el cuarto del dinosaurio mientras dormía? Quédate y vamos a descubrirlo juntos. En un valle tranquilo, donde por las noches el cielo parecía una manta llena de estrellas y la luna se asomaba redondita entre las nubes, vivía un pequeño dinosaurio llamado Dino. Dino era alegre, curioso y muy bueno para muchas cosas. Sabía apilar bloques más alto que nadie. Sabía hacer túneles en la arena. Sabía guardar piedritas brillantes como si fueran tesoros. Pero había algo que no sabía hacer en silencio: dormir. Porque cada vez que Dino se quedaba profundamente dormido, su ronquido hacía temblar la cama. No era un ronquidito pequeño, no, era un ronquido dinosaurio. Uno de esos que hacía vibrar la cobija, mover los juguetes de la repisa y hasta sacudir un poquito la lámpara del cuarto. La primera noche que pasó, Dino ni se enteró. Dormía con la panza arriba, las patitas abiertas y una sonrisa tranquila, mientras su cuarto parecía tener una fiesta secreta. Un tamborcito rodó del estante. Un cochecito avanzó solito por la mesa. Un calcetín cayó de un cajón entreabierto. Y la lámpara del techo hizo un pequeño baile de lado a lado. A la mañana siguiente, Dino abrió los ojos y vio su cuarto patas arriba. ¡Qué raro!, murmuró. Yo juraría que ayer dejé todo en su lugar. Ordenó sus cosas, acomodó sus juguetes, cerró bien los cajones y volvió a empezar el día. Pero a la noche siguiente pasó lo mismo. Primero un ronquidito, luego otro más largo y después... ¡pum! Una torre de cubos cayó al suelo. ¡Tac! Se abrió un cajón. ¡Tin, tin! La cadenita de la lámpara empezó a moverse como si quisiera bailar. Cuando Dino despertó al día siguiente, se quedó mirando todo con la boca abierta. Esto ya no es casualidad, dijo. Esa noche decidió descubrir qué estaba pasando. Así que se metió a la cama muy serio, acomodó su almohada y se dijo a sí mismo: hoy voy a dormir con muchísimo cuidado. Primero intentó taparse el hocico con la cobija. Se acomodó la tela sobre la nariz, cerró los ojos y esperó. Pero la cobija empezó a moverse con cada respiración. Subía, bajaba, subía, bajaba, hasta que, cuando llegó el ronquido, la cobija salió disparada y fue a caer encima de una silla. Dino abrió un ojo. Creo que así no. La noche siguiente intentó otra idea. Tal vez, si duermo sentado, no pasará. Así que hizo una montaña de almohadas. Se acomodó en una esquina de la cama y se quedó dormitando muy tieso,
como una estatua de dinosaurio. Por un rato pareció funcionar, pero poco a poco su cabeza se fue inclinando. Luego su cuerpo resbaló despacito y al final terminó hecho bolita entre las almohadas. Entonces llegó el ronquido. Las almohadas saltaron para un lado y otra para el otro, como si hubieran decidido escapar. Dino volvió a abrir los ojos. Definitivamente, tampoco. La tercera noche preparó su plan más grande. Puso almohadas a la izquierda, puso almohadas a la derecha, puso almohadas atrás, puso una almohadita pequeña frente a sus patas. Parecía un nido blandito de dinosaurio. Ahora sí, si algo tiembla, al menos caerá sobre algo suave, susurró. Se acomodó orgulloso y cerró los ojos. Durante unos minutos todo estuvo en calma, pero cuando entró en un sueño profundo, una almohada cayó al suelo, otra se deslizó debajo de la cama y una pequeñita salió disparada hasta quedar junto a la puerta. La lámpara volvió a bailar, los juguetes volvieron a moverse y Dino, medio dormido, se dio la vuelta murmurando: ¿Qué pasa aquí? Entonces ocurrió algo curioso. En cuanto cambió de postura y dejó de estar boca arriba, el ruido cambió. Ya no fue. Ahora sonó más bien así. Dino no se despertó del todo, pero su cuarto sí se quedó quieto. La lámpara dejó de moverse. Los cajones no se abrieron. Los juguetes descansaron tranquilos. A la mañana siguiente, Dino se levantó y notó algo sorprendente. Todo estaba en su lugar. La torre seguía armada. Los cajones seguían cerrados. La lámpara colgaba inmóvil y seria, como si no hubiera bailado en toda su vida. Dino parpadeó. A ver, dijo pensando. Entonces empezó a recordar. La cobija volando, las almohadas saltando, el ruido fuerte y después aquella vuelta que dio casi dormido. Esa noche quiso comprobarlo. Primero se acostó boca arriba. Esperó. No tardó mucho. La lámpara dio un meneíto. Dino abrió un ojo. ¡Ajá! Entonces, con mucho cuidado, se giró de lado. Esperó otra vez. Y esta vez el sonido fue distinto. Muy suave, como una brisita pequeña entrando por la ventana, como una hojita rozando otra hojita, como un arrullo bajito que acompañaba la noche. Dino sonrió. ¡Ya entendí! No era que su cama fuera temblorosa, no era que sus juguetes estuvieran embrujados, no era que la lámpara quisiera bailar. Era que roncaba muy fuerte cuando dormía boca arriba, y cuando se acomodaba de lado, el ronquido se volvía suave y tranquilo. Desde entonces, cada noche Dino empezó a prepararse con calma.
Se lavaba los dientes, guardaba sus juguetes, acomodaba su manta, buscaba una postura cómoda y antes de cerrar los ojos se daba una vuelta suave para quedar bien acomodado de lado. A veces todavía salía un pequeño ronquido. Pero ya no hacía temblar la cama, ya no abría cajones, ya no hacía bailar la lámpara. Más bien, parecía un sonidito amable, de esos que dicen, todo está bien, es hora de descansar. Y lo más curioso fue que a Dino empezó a gustarle mucho ese momento, porque su cuarto, antes de dormir, ya no parecía prepararse para un terremoto de dinosaurio. Ahora parecía prepararse para una noche tranquila, con luna, con estrellas, con silencio suave y con un pequeño ronquidito que acompañaba el descanso. Dino se sintió orgulloso, no porque hubiera dejado de roncar por completo, sino porque había descubierto algo importante por sí mismo. A veces, pequeños cambios en nuestra rutina hacen que la noche se sienta mucho mejor. Y así, acurrucado de lado, abrazando una almohada y con la cola bien quietecita, Dino cerró los ojos. Su cuarto permaneció en calma. La lámpara no bailó. Los cajones no se abrieron. Los juguetes no rodaron. Solo se escuchó un sonido bajito y tierno. Y bajo el cielo estrellado, el pequeño dinosaurio durmió feliz, tranquilo y cómodo hasta la mañana siguiente. La historia termina aquí. Si te gustó este cuento, no olvides darle like y suscribirte para no perderte de otro maravilloso cuento. Buenas noches.